O, pwy faga blant? Wy'n heneiddio cyn yn amser wy'n gweithio chi. Mae Rose yn mynd mlaen nawr a ymuno â'r ffatri munitions. Wir i chi, merch, yn ymuno â ffatri. Oh, dychmygwch be wedi'r boys yn gwaith. Na, mae angen i gytre gyda rhyfel yma mlaen. Mae pethau'n galed arno ni a mae rhaid gwneud yr hyn a ddisgwylir ohonom. Mae'r dynon y fi'n browd o gael gwneud cyfraniad i'r achos wrth gwrs. A wedyn mae'n rhys ni, yn mynd bant i ymladd. Elin ni'n hunan o'n bai am Defi a Rose. A mae ngolwg un ofnadw fyd. Specs fel poteli jam y Defi'n gweud. O, mae fe'n ddrwg. Mi fydd e'n od heb Rhys. Mae e'n fab da. Wy'n browd ohono fe mynd i sefyll lan i'r barbariaid na. Ac mi fydd e'n nôl yn arwr cyn i ni droi. Smo fe di bod yn hawdd, chi'n gwybod. Yn enwedig ar ôl... Wel, dyw e ddim yn iawn, od iddi. Dyn yn trio codi teulu ar ben ei hunan, ond ware teg i Rose, bydde ei mam i'n browd iawn ohoni. Dyna gryfder teulu efe. Pawb yn tynnu at ei gilydd.